Kaminata di Fe, rumbo pa e Vaye di Gideon. Despues di treshen aña di konkista di e Tera Primintí, e yunan di Israel tabata un biaha mas bou di e opreshon di nan enemigunan. Den un periodo largu di trankilidat, E yunan di Israel a lubidá e mandamentunan i nan a bira lomba pa Dios i biba den práktika di idolatria. Asina e madianitanan, amalekitanan i e hòmbernan di oriente a invadí e teranan ei, i nan a oprimí Israel durante shete aña. E kondishon di e umiashon tabata asina devastadó ku e pueblo tabata muri di hamber. Nan tabata planta, kuida e plantashon, pero na momento di kosecha e enemigunan tabata yega i bai ku tur kos. Asina nan tabata kampa den nan teritorio i tabata destruí e kosecha di e tera. Sin laga nada di kome na Israel, ni karni, ni buey, ni buriku, nan tabata bini den e tera pa destruyé. Ku e rutina di atakenan aki, nan a bandoná nan kas i kuminsá biba den kueba. Asina grandi e miedu ku nan tabata biba tabata. Miéntras tur hende tabata skondí den kueba, Un hòmber a sali koriendo riesgo pa salba e tiki ku a sobra nan. Gideon. Esun mas chikitu di su famia, nasí den e famia di mas pober di su tribu. Gideon a krese den un ambiente di idolatria, pero tambe el a skucha e historianan di maravianan di Dios den pasado. Un hòmber komun, pero ku tabatin sintimientunan di indignashon den dje, loke a yama atenshon di Dios. Pasobra miéntras tur hende tabata kustumbrá na e normal nobo, E tabata rechasá e bida miserabel i e tabata improvisá mulando e trigu den molina. Ta e ora ei e angel di Señor a aparesé na dje i bis'é, Señor ta ku bo, o guerero balente. I e kontesta di Gideon a manifestá su indignashon. Si Señor ta ku nos, pakiko anto esaki a pasa ku nos? I unda tur su milagernan ta ku nos tatanan a konta nos di dje? I e kurashi sinsero aki a pone pa Dios skoh'é. Pero maske e tabata indigná, e tabatin un sensashon di inkapasidat den dje. Pasobra, ora el a risibí e òrdu di Dios pa libra su pueblo, el a duna esküs, pasobra e tabata sinti su mes inkapas di un responsabilidat asina. Pero ta eksaktamente asina Dios ta traha. Semper el a skohe esnan desakreditá, esun di mas chikitu, esun ekskluí, pa e mustra forsa pa medio di nan. Awendia, Gideon ta representá esnan ku ke kambia, pero nan no sa kon. Nan tin un indignashon, pero nan ta sinti nan mes impotente. Dios ke traha ku abo ku ke i no por. Lo bo konosé historia di hendenan komun di nos dia ku a bin di nada, pero garando na e Palabra di Dios, nan ta mirando e ekstraordinario den nan bida. Bon dia pueblo di Dios, bon dia pueblo di fe, ku Spiritu di Dios por duna bo forsa i bendishon. Nos ta yegando na e momento di subi riba e altar i pone nos bida representá na un sakrifisio riba e altar di Dios. Pasobra nos ta bai. pone un sakrifisio riba e altar. Sakrifisio di nos mente, nos kurpa, nos kurason, nos alma, ku ta bai representá e konfiansa ku nos tin den nos Dios. Awor, kiko nos mester komprondé di e historia di Gedeon? Bo a kaba di wak un tiki di e historia di e viktoria di Gedeon. Pero a yega un momento ku ora Dios a duna viktoria pa Gedeon, a yega un momento presiso ku Gedeon el a tuma un desishon fuerte ku e pueblo di Israel. Despues ku Dios a duna viktoria, e Palabra di Dios ta bisa asina, Huesnan kapítulo ocho, versíkulo bintidos, Anto e hòmbernan di Israel a bisa Gideon, Goberná riba nos, tantu abo komo bo yu hòmber i bo nietu, pasobra bo a livrá nos for di man di Madian. Versíkulo bintitres, Ma Gideon a bisa nan, Ami lo no goberná riba boso, ni mi yu hòmber lo goberná riba boso. Señor lo goberná riba boso. Ora Gedeon a papia asina, Gedeon ke laga tur kos kla dilanti di e pueblo di Israel. Ken a duna nos e vitoria no ta ami, no ta ami a libra Israel, e Señor a libra Israel. Pasobra Gedeon solamente tabata tin tres shen hende homber kuné. Anto e vitoria a yega for di mana di Señor. Algu ku nos mester komprondé di no hala pa nos e gloria ku ta di Dios. Ken ta bai duna bo e vitoria riba e problema ku bo tin ku bo famia, problema ku bo tin den bo salú, problema finansero ku bo tin, problema ku bo tin den bo matrimonio, bo kasá ku bo pareha? Ta Dios. E gloria ta di Dios. Anto Gedeon a papia ku e pueblo, Señor lo goberná riba boso. Señor mester ta e úniko Dios den nos bida. No por tin otro Dios den nos bida. I e kampaña di Israel a bin na nos Iglesia Universal pa mustra esei, ku nos no tin otro Dios. Ku loke nos Dios ta pidi nos, ku loke nos Dios ke di nos, nos ta bai hasi i nos ta bai obedesé. P'esei djadumingu awor nos ta bai subi riba e altar i nos ta bai koloká riba e altar nos bida i nos ta bai mustra pa nos Dios, Dios, no tin Baal den nos bida. Abo so ta e Dios ku ta goberná riba nos bida. Pone atenshon den e testimonio aki ku ta mustra kla kla ken ta e berdadero Dios, un Dios ku a krea e shelu i tera i e Dios ku a duna nos rosea. I despues nos ta bai drenta den orashon. Mi nombre es Socorro León y mi sufrimiento empezó a partir de los problemas económicos. Yo me casé muy joven y mi esposo tenía un trabajo, pero lo despidieron del trabajo, entonces agarramos un pequeño negocio de equipo para restaurar, que al principio estaba yendo bien, pero después empezó a, a endeudarse y a, grado de no tener ni cómo pagar el local, la renta donde vivíamos, era un apartamento cinco, muy chiquito, nos cobraba muy poco, pero no teníamos para pagar la renta, para comer. Teníamos un, un niño chiquito de, de, meses y no teníamos ni para darle de comer. así, así, a base de, lo, de la economía, todos esos problemas teníamos. Y también teníamos problemas de, de matrimonio porque él se quedaba bastantes horas en el trabajo pensando que eso lo que lo iba a hacer traer más dinero a la casa y llegaba muy tarde y empezamos a tener problemas también en el matrimonio, empezamos a pelear demasiado. Yo siempre vivía enojada, amargada porque todo salía mal, peleaba con él porque no traía dinero y pasaba mucho tiempo fuera, no, no pasaba tiempo con nosotros. Y llegamos al grado de, de vivir en el mismo apartamento, pero cada quien por su lado, o sea, él en la sala y yo durmiendo en el cuarto. Estaba indignada con la situación, entonces Este, yo no miraba por qué la demás gente salía adelante y nosotros no podíamos salir. So, eso me traía mucha amargura, mucha envidia hacia las personas y, y siempre estaba triste, siempre estaba enojada, irritada con todo el mundo. Aparte de eso, vivía en una apariencia, o sea, yo estaba viviendo eso, pero ni mi familia sabía que yo estaba pasando por eso. El ir a aparentar lo que no vivíamos, entonces eso me hacía más triste porque llegaba a la casa y miraba la realidad que era la miseria que en la que vivíamos, los problemas matrimoniales, teníamos un niño y yo pienso que pues él también lo estaba sintiendo, ¿verdad? Incluso llegó a ir la persona que cobraba la renta a tocarnos y yo no le abría porque no tenía cómo pagarle, ¿verdad? Entonces me daba vergüenza, entonces cómo decirle, pues no, no tenemos, ¿verdad? Entonces le debíamos a todo mundo, él le debía a muchísimas compañías donde se compraba material, siempre se andaba escondiendo, nunca contestábamos el teléfono porque ya sabíamos que eran las personas que venían a cobrarnos. Sí, a base de eso no sabía realmente qué iba a pasar. No sabía si, si era la, lo mejor era separarnos y yo por mi lado y él por su lado. Y a ese punto llegamos cuando fue cuando conocí yo la Iglesia Universal. Entonces yo llegué allí, yo dije, yo quiero conocer, yo quiero ver si realmente el Dios que sanó a mi mamá era el mismo Dios que me iba a sacar de esa situación, de esa miseria, de esa pobreza, de esa hambre, porque era hambre lo que tenía, ¿verdad? Entonces yo hice esa prueba. Yo dije, yo quiero conocerte, yo quiero ver si realmente tú existes. Yo materialicé mi indignación en el altar, entonces agarré el sobre, agarré el sobre y dije, ok, entonces si tú existes, pruébamelo. Ese fue un domingo. Entonces para el martes, tan ni siquiera se entregaba el sobre, todavía ni siquiera estaba a mitad de campaña cuando mi esposo recibió un contrato y no se me olvida la cantidad porque fue nuestro primer milagro que hizo Dios en nuestra vida económica de 92 mil dólares y trajo el cheque y dijo, mira, ¿sabes qué? Nos llegó un contrato grande y esta es la cantidad y vamos para adelante y vamos a salir adelante. Así fue como comenzó nuestra vida económica con Dios. Hice yardas, vendí tamales, hice mi sacrificio, yo lo crié. Ese fue el primero y a partir de eso Dios nos bendijo con el negocio más grande. Llegamos a tener otro negocio, aparte de ese, compramos nuestra casa y ahorita tenemos tres casas. Entonces Dios nos había bendecido con grandes contratos, ahorita estamos muy, muy bendecidos a pesar de todo lo que está pasando. Nuestra compañía sigue adelante. Nuestro negocio es un negocio que es equipo para restaurante, todo lo que un restaurante, cosas grandes de restaurantes, panaderías, carnicerías. Y ahorita hacemos cuartos fríos para compañías grandes como la Furfolet, la Ralph's, todas esas compañías les hacemos, nosotros hacemos el cuarto frío, ¿verdad? Entonces hemos conquistado nuestras casas, tres casas, tenemos una casa grandísima de nueve recámaras y vamos para la casa de nuestro sueño que va a ser una mansión. Gracias a Dios, nuestra vida económica empezó a funcionar y al mismo tiempo nuestro matrimonio empezó también a mejorar. Ahora después tuvimos otra niña y nosotros pues ahorita estamos bien, vivimos bien y nuestros carros tenemos como 15 carros, Mercedes, Camaros, Hondas, trocas del negocio. Entonces Dios nos ha prosperado muchísimo y nos ha bendecido y tengo una familia bendecida. Mi hija está en los caminos de Dios, mi esposo es, estamos felices. Recibí el espíritu de indignación y eso no me va a hacer que retroceda. Entonces me ha hecho más fuerte y voy por más. Dios ha hecho lo extraordinario en mi vida y todos pueden ver esa grandeza en mi vida. Esaki ta e orashon di esnan ku ta indigná. Ta momento di uni nos fe i papia ku Dios. Señor, mi Tata, mi Dios, mi Cristo Hesus, pa medio di fe nos ta kedando den orashon, Señor. I mi tin sigur, mi Tata, ku t'Abo aki, Señor, a yuda nos. Ayuda nos pasobra, Señor a duna nos forsa, Señor a duna nos animo kada dia, kada mainta pa nos mi Tata no hala atras. Pasobra esnan ku ta kere hamas ta bai hala atras, esnan indigná tampoko, Señor. I a yega e momento pa nos por subi riba bo altar, pa e Señor tambe por mira den nos E mesun fe ku Señor a mira den Gedeon. Pero mi Tata, ainda tin hende, mi Señor, ku e diabel a pone kadenanan den nan mente, kadenanan den nan bida, pa nan no buska, mi Tata, e liberashon, pa nan no buska un bida nobo. Mi Señor, pa medio di fe i e orashon aki ku nos ta hasi, mishi ku nan, kibra e kadenanan di doló i sufrimentu, kibra e kadenanan di doló i sufrimentu ku diabel a pone den nan bida. Mi Señor, liberá nan, Señor, pa nan mi Tata konosé e mesun Dios ku a libra Gideon ku e treshennan, e mesun Dios ku a hasi e persona ku a kaba di duna e testimonio vensé, ta e Dios ku ke duna nos vitoria tambe. Mi Señor, Bendishoná e pueblo ku ta den e kampaña di Israel, ku diadumingu awor ta bai subi riba bo altar ku nan bida kompleto, mente, alma i spiritu, sakrifisio riba e altar. Mi Tata, duna nan forsa pasobra te akinan Señor a juda nos. Sigui, mi Tata, ku nos pa nos por tambe por triunfá i mañan Nos testimonio tambe por sali for di Boneiru i yega mi Tata en kada huki di mundu aki pa glorifiká bo nomber. Bendishoná e glas ku awa. Ora e persona ei bebe di e glas ku awa, Señor ta bai duna nan forsa, bendishon i kapasidat. I esnan, mi Tata, ku semper ta sklama na bo huntu ku nos for di nan kasa, duna nan forsa i kurashi pa nan por buska bo tambe. Den e nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amen. Amen. Dios duna bo forsa. Risibi forsa, pasobra Dios ta ku nos. Dios ta ku bo. Mi tin sigur ku djadumingu awor, 12 di yuli, nos ta bai subi riba e altar ku e siguransa di e vitoria. I nos petishonnan nos ta bai manda pa e vaye di e desishon. Hombernan di fe di Iglesia Universal ta bai yega na e lugá ei ku nos petishon, i ayanan Dios ta bai duna nos vitoria. I maña abo ta bai duna tambe bo testimonio. Bo por yega ainda awe na nos Iglesia Universal aki na Boneiru, einan ta aparesé e adrès, òf bo por app nos òf yama nos si bo ke mas orientashon. Spiritu Santu bendishoná bo. Sea fuerte. Te mañan. Dios a pone lidernan i héroenan grandi nase na Israel na vários okashon. I el a yama su skohínan den vários situashon. E héroenan di fe tabatin eksperensianan grandi ku Dios. Pero Gideon tabata un kaso destaká, pasobra e angel di Señor a bai personalmente serka dje. I e angel di Señor a aparesé na dje i a bis'é, Señor ta ku bo, o guerero balente. E yamada di Gideon tabata mustra ku e tabatin algu diferente ku su antesesornan, un deseo profundo di revolushon i indignashon kontra su opresornan, e mesun indignashon di Dios. E ora ei Gideon a bis'é, O mi señor! Si señor ta ku nos, pakiko anto tur esaki a pasa ku nos? I unda tur su milagernan ta, ku nos tatanan a konta nos di dje, bisando, No ta señor a saka nos for di Egipto, ma awor Señor a bandoná nos i a entregá nos den man di Madian. Gideon a forma parti di e lista speshal di e revolushonarionan, pasobra su kurason tabata kargá i tabata bati indignashon di Señor di ehérsitonan. Awe no ta diferente. Si bo ta indigná ku e problemanan den bo bida, a yega e oportunidat di tuma un aktitut i lucha. E revolushon di fe pa proboká un transformashon total den bo bida. Kampaña di Israel na e Vaye di Gideon.